Ялсаманин охӀлано жоьжахатин охӀлане хаьттича: «ХӀун ду и, шу жоьжахати чу доьхкинарг?» аьлла. Цара жоп лур ду: «Тхо ламаз дечеран могӀарехь дацара, оха къехошна хӀума а ца яийра, тхо чулацам боццучу десачу хабаршка дийлира тхо, оцу тайпана хабаршка буьйлучаьрца цхьаьна, оха къематде а харц дира». Уггаре а доккха адам жоьжахати чу дуьгуш долу бахьанаш ду хӀорш. Царна дуьхьал догӀуш ялсамане чу йогуш долу уггаре доккха диъ бахьана ду. Баккъала а декъала хиларх муъминаш, шайн ламазашкахь Далла хьастабелла болу, десачу къамелех дӀабоьрзуш болу, закат доккхуш болу. Баккъала а декъала хиларх муъминаш бохург къематдийнах тешаш дацара бохучунна дуьхьал догӀу. Шайн ламазашкахь Далла хьастабелла болу аьлла аятана дуьхьал, тхо ламаз дечеран могӀарехь дацара аьлларг догӀу. Десачу къамелех дӀабоьрзуш болу аьлла аят, деса къамелаш дечаьрца деса къамелаш деш дара тхо аьлла аятана дуьхьал догӀу. Ткъа шаьш закат доккхуш болчу аьлла аят дуьхьал, къехошна яа хӀума ца яийра оха аьлларг догӀу. АллахӀа ма аьлла, хӀара Къуръан беркате жайна ду, оха хьоьга доссийна. Цаьрга цуьнан аятийн ойла яйтархьама, хазнаш вайга хьаястийта. Муьлхха а вайна тӀехӀотталуш долу хӀума билгалдина ма ду цу чохь. ЧӀогӀа хаза дин ма ду хӀара.